Khrih nih Levi kha ka zul tiah a auh tikah hin zultu 12 a auh hna zong kha ka zul tiah a auh hna tikah hin a mi hna pawl a ka dawmi cu ka nawlbia kha an ngaih lai i cu ka nawlbia an nan zulhnak thawng cun mi nih ka zultu an rel lai, an in theih hna lai tiah ti tikah hin mipa pakhat nih nawlbia a ṭial i a kan pek tikah hin na ṭhutnak hmun ah ṭhu hlah ti he aa khat. Ruang cu kha nawlbia ṭialtu le a ngeitu a kan petu kha amah a si caah kan i ziaknak hmunhma um ngah lo ti cu fiang tein hmuh khawh si. Levi na ṭhutnak ofit hin tho, ngunkhuai i a tangka tomtom na hmuhnak in tho, ka zul. Aa ziaknak hmunhma si lo. Tam deuh cu kan ni mino lei deuh koi ka chim si ahcun kan i ziakmi biafang in thazaang peknak um lo ahcun biakinn chuah kan zuam ti lo cu. Kan i ziak tawnmi i kan nu le kan pa, kan unau, kan hawikom nih an kan chimh tawn dingin an kan chimh lo ahcun biakinn phanh kan zuam ti lo. Hlemh peng kan hau. Naa ziaknak hmun i na um peng cu zeitik hmanh ah na ṭhang lai lo ti zong kha nai khemh chung i Reverend Van Neih Bik nih a kan cawnpiakmi chungah tampi a nolh peng. Kan i ziaknak, kan seremnak hmunhma i kan to duh peng ko ahcun zeitik hmanh ah kan ṭhangcho lai lo ee, thlarau ah kan ṭhang lai lo, a kan dawntu si ti zong kha amah nih tampi a kan nolhpiakmi ka si.